Jora kolok tal kolok romwi ration ni chamung manwi khwnwi manya Mog Pushkorini kami ponchayat ni lukurok. Patikha Matabari RD block bai khopjak Mayapuri bazar ni ration dealer tal kolok romwi ration ni manwi khwnwi riya. Tal kolok romwi lukurok ration ni manwi khwnwi manya wngwi jwngjalo biyalo kwlai tongbaikha. Paithago yokliya wngwi khorang ma sotona nangkha kokthumni bwskango amchaini lukurok. Jotono naio obo hai patwi tongmani bwkhak hapang mokol kaichomwi naithun. O koktwma awai wngmani yagulo ration ni manwi khwnwi rwna twiwi bo bahai yapri seno ration dealer aboni phasing mokol lokjak amchaini lukurok. Tini gotona wngkha, age to ang no tongo. Ani mung wngkha Baburam Reang, hwnkhe ani village para wngkha Maidabari. Hwnkhe jehetu ang ro ration tongmani hwnkhe hai se, age je April mas, bo simino, hwnkhe jehetu prothom ni mas ni, abo April mas ni puila waisa mairung phaikha do, 80%, hwnkhe ulo 20% tongkho. Aphuru hwnkhe onek jara party onujai hindi no khai thangkha, tamo hinmale borok khe bati to jotono khoya, hai phano borok khe party bai khe nakha. Hwnkhe tamo hinmale borok khe ration mairung phal chakha, hai chakha, koto kichu khe sao. Hwnkhe abo report khaikha borok. Report khai tlang thang hai phano abo to wngya, borok khe abo koto kichu khe saiwi report khaiwi oro angno obo complain khaiwi borokni kichu wngmani bagwi ang to emni phano ang to April mas ni simi no ration to resign ri paikha. Tai koto kichu mane gondogol borok koto kichu himani ta hamya chaya bo hai rok khe himo ta. Khe omoni bagwi no yakari kha ta ration. Jor jabardasti le himale bo aswk mane kisa kisa ano hinkha borok do. Jehetu neta rok kaisa kainwi hinkha angno. Hinkhe kaisa kainwi angno hinkha, omoni bagwi ang yakari rikha, hinkhe borok jehetu angno jala khaimani bagwi mane bini ani bukhuk tei saya bo buini bukhuk tei sakha ta borok. Hinkhe omoni bagwi ang bo resign ri rikha, hinkhe ang to bo mas to ang siya wng thangkha, April mas ni simi no ang yakari kha, hinkhe totally oro resign ri paikha, ang tabuk bo mas ni simi to ang siya wng thangkha. Hinkhe borok to jehetu ang no sungkha ta mairung mano to kuno selection wngya kho, hinkhe tamo hinkhe borok to nana hin sakha ta, borok nana hin samani tabuk to jehetu bo nana hin to khnaya kho, hinkhe poila je borok je bomoni bumung rinai ba bomono khainai ba tabuk to khnaya kho, hinkhe tabuk je customer joto mairung nanani borok to phai tongkha khe borok bo songo to mairung to saboni thwi mannai ba borok jaga mannai borok to songo khe ang to jehetu ang to resign ri paikha. Hinkhe tabuk bo maso to ang siya. Hinkhe borok phainai jehetu chwng nana nang tongma ba. Hinkhe Dataramo oro, Dataram office o bo tei khairojak hin khna kha ta. Hinkhe borokni, borok khe sao gari bhara to jehetu result rok se nai thana nangkha. Hinkhe gari bhara thao rok bo morokma gari driver bo bhara rok bo kisa kwbang tax sai tongkha. Hinkhe borok khe sakha borok thang namani, namaiya oro jaga se mananai sao ta borok khe. Hinkhe borok mananai jehetu borok chwng ekmot khe khaiwi no, borok se chwnglaijak khe pho ma rinai hin borok khe tini borok ongkhorkha joto no lam wngkha khe kasuknani oborok khainani bagwi. Ni simi se resign rikha be May mas to ang siya wng thangkha sakha ta. মানে Dataram bazar এখানে কমসে 5 kilometer দূরে। মানে যেহেতু chini je tok dealer je mairung rwya wng tongkha. Hingke obono tun rwya, lai thani maso manya, i maso bo manya. Obo twi chwng tei mane tok chini ko dealer chai song phano mane chini i je chini area ma tongnai obo chwng andolon khlainani nai manto. Bono saibo bo sao, bo mane saimaya kho, tabok hwnwi sao. Obo khe saka norokni je mannai obo Dataramo tlangjak thangkha. Bo saimaya tongkha hinwi saka. Dealer kheno obo chini elakani no mane Baburam, Baburam Reang. Mairung rok bo masa bo ma chaya, o biskang lai thanima mas bo ma chaya. Abo bo hwnkhe bo hakchama Dataram le thanglai maya. Gari bhara nangnai 300-400, uchi thangwi logo logo mai biyang phinai, neck disturb, ma disturb, aboni bago hingke chwng emne se gorib bro, hingke ro jawa charidike sangphama, ro twinai hinglai, ro se lanai, tre jaga kwcharo thangla maya. Ha? Mane jephoro jaga mairung mai ni thu hinye asa uta. Bo saha maiya hin sao. Ro mairung. Abo mo tei thunglaio. আমরা রেশন টেশন পাই না, তেল তেল পাই না, এই আর বুঝছেন নি, কিতা কিতা আমরা। দাতান দিয়ে রেশন উঠাই দিতাম না আমরা। দাতান দিয়ে রেশন উঠাইতে পারতাম না। দিন কাম টাম করি, কিতা কিতা আমার, আমরা। বুঝলেন নি? মানে রেশন শপটা এখানে থাকলে ভালো রে, আমরা সবাই জানাইছি না কেউ রে, উপর মহলে জানাইছি, তারা কোন দাতার মধ্যে গাড়ি ভাড়া দেওয়া যেত না, বুঝলেন নি? লাই কইছে রে। তো এখানে থাকলে ভালো রে রেশন শপটা। বুঝলেন নি? তাই না গেছে গা, বুঝলেন নি? বাবুরাম, বুঝলেন নি? এই আমরা গত মাসেও রেশন পাইছি না, এই মাসেও পাইতে আছি না। তাহলে আমরা গরিব মানুষ, জায়গা নাই, জমি নাই, কি করি আমরা খাইমু? আমরা কাঠের চালে পাইতে আছি না। আর এখন কইতে আছে দাতারাম বাজার রেশন দিব, আমরা দাতারাম বাজার তুন রেশন আনানোর মতন ক্ষমতা নাই, আমরা গরিব মানুষ। গরিব মানুষ আমরা। এই মাসেও পাইছি না, গত মাসেও পাইছি না। না, আমি আনতাম পারতাম না। এটা লাগে ভাই না, কেমনে জিজ্ঞাসা? লাগা হয় না ওটা। মাইজাবাড়ি। আচ্ছা, আচ্ছা। মায়াপুরি চাই। মায়াপুরি, মায়াপুরি। ভাই, আমরা মায়াপুরি।